Tiokku na Tuhan matu melihati hatiku. Kusungod dia pe perjalanan milikku. Natinggil desi paremu tumanya suaraku. Nak sebuah marnida disuriakan kenapamu. Merdala maha Tuhan rakona. Narade doa menghitung sudah dalam-dalamnya. Nasa dong may botol kerejo mo si pa? Nirpa mo na ba muna ah? Kasi ba nagkako? Nakaido ko kansong. Dangadang ni mo na be, minsan nagtino na nalibig ka mo kerejo. Mga lokpa, mga chibiri, mga nang suribig ka mo. Mga sa ikraso na krejo bon. Ah, mga ano na pinabay nyo? Ba sila ito ay ka? Wala na nga niya po kayo mga ano gusto sa nanida. Dahil ko na ito pinari ako ka. Panari, may mat sa daan mo eh. Hachi dulu ko mampalay sa muna dua. Wala na lang niya muna dua na po yung iwas manak to dia. Ba? Sa lilong ko kakaulabor gito na. Sungarang murahami. Berjawa na bababa niyo. Pares yung siribik ka. Daholo ako. Wala na terus. Mulu na ulo udah, utang hape muda. Hindi mo siya napigil ka. May mga nang siribik kayo ng lawang. Mergejak pak namay. Hay susi terus hepeng na. Napula pa yung mga mo na mula dah. Lamo mak. Mau. Sarong laba mo na margarejo ko. Arang rusang mo mas mau tuh buat kok. Mako. Nung lelit ko mula dah. Ay, siya mga trap-trap. Sipa. Oh, Tuhan, maulay manaw. Sipa, ini dia dong. Oh, lisod daw. Nggak tahu dan nggak mau tahu. Lagi apa? Pasti suku-suku nongme. Urus maniat diri. Ako ira tayo. Diri ko sa nga so na nga. Mati rin kasi nito. Dan Sony maksud tuh. Nandung ramda. Nakolay siya. Atau misal majodoh asal gue tidak sama apa. Mang mau dah asal aja tuh jauh di sidinaan. Neng belajar menari hami, gak tuh gereja. Lunay
tapi dia Tuhan nagtangis ako ala dapat tangis sana au na isa damang dahil ng nagtanok isi sama na tatak malay Tuhan ilo nito dikon kasih maraham tatak maaw Tuhan. Lagi galau dah Oscar. Bukan nak nahu tu saya nak kinin. Saya bersih aku beres. Mama lu ada? Lagi marsa kamu lah. Kalau tunggu tuh radio dengar kabarnya. Dicek dok, kalau dibaca dok. Di telepon, dan dia angkat. Tapi online dok terus banget. Masih bodoh mungkin. Sibuk kan sama puangnya. Online deh terus. Tapi tak tahu balik nanti kan. Batu tuh. Ini udah mungkin bah. Tak nubah di balik siapa. Makan sini balik. Dia biar jual balik sana. Lagi dia berani bawa sama dia. Maksudnya gaya biar balik tuh. Belum ada, biar berbawa. Esther. Cepat atas dong anak makatain. Sedih adalah nagay may berbalik tuh. Tak nang pala ni hore pengen tu barang. Dito rin ako narit ko di ba na? Dok motor na dito mo. Belum ada. Makanya dang mungkin selingkuh banget. Nasa polos tu tanalo ako. Ada maksudnya mana? Ada nang nopo na rin sudah makanya tinggal loko. Unang-unang Ada maksudnya mana? unang-unang nga manguli ba na? Mungkin istri na rin man yung papel, makanya nang dibala. Dang mungkin sama ni iban. Mana sa mungkin di Portillo? Kena cemburu dong mau namakan asongan ni asing-asing hakam. Uy, sumay na rin madok ko. Gagabi cemburu wow. Umira na banteng alay niya. Tapi boleh na pas-pasan tu. Sanggup memulihkan dan menyembuhkan. Sungguh-sungguh perlindungan dan kelepasan bagi setiap umat beriman. Bah, masuk ke nang bah. Ini si Dina udah? Di jauh di mana ide masih? Nang lek kamu suruh kamangan? Oh, nung nga. Wala na kayo manamangan. Wala ring gamay. Jaga-jaga kamu dengan suruh kaya. Oh, udah. Oh, wala na mo rin mako. Hopin yang mangihudok. Kalau manok ko nung malo. Nabuta boro bere ko morom-morom. Ano dahil nga na po ito tariani? Bingung ada ba? Mau matabahin natin? O dura na Laguna. Ido, taburo Laguna. Jala Laguna pe dalam. Ah, sunod tu sodor wa. Naku bereng do ba? Ale taring ko na. Lydia si Rebecca. Basa rin bukko tu so. Mereng mendingan dibalas becit tuh kan. Kan muna ko malam ako. Kamaru ada Esther. Esther, kamaru ada ho. Kamu masuk tadi ko ni bana. Mangoli bana. Si Mangoli. Mereng mana ko pamati strinay. Ko pamati. Esther, pahit paaw. Ah, malas ako. Wala na ako jaga-jaga. Ka Esther pe, sabi no to dia lao. Ang boy so ni asiro hama meron si Rebecca. Wala ni ba na di jabo. Wala di ba na pe darong manggangwi. So na diberengi bego. Ato perong ni jauh nami bego. Ngayon gak dongan nai. Ay ngeri mah ho, pa ba man to bapakku.
Pintur sama ni doh. Beta mata pelajari tarian ni. Ah, nggak malas tau. Mau mana? Ah, udah nunggu rumah. Lama mak. Atau ini lagu mijo. Nah. Salah tidak. Nggak sedap. Ayo maksudnya Esther. Ah, maksudmu ni murid pe. Kuku pamati hamu dah. Mesti masalah kau jual mak. Hindi pa bisa, tinggal lupa. Anong buto kami sa kunon. Dang leno ko sudah ulok ko. Anong buto kami biam-biam ma udah pula sa ko nila ko. Ah, salah ko. Esther, namaru ada ho. Ngasai be. Salah ko mo. Ulan dong at sonang do Esther. Nangalong rock kutubo. Ulan nepeng mido na uwi siap ko. Lagi ape, anggi mo beso marnida. Dang gabi pature-ture niya sugot. Dangola tuho. Asik mo mo. Ma! Ma! Kuku pamati, udah kuku pamati. Mau mo. Ngasai be Esther. Ngasai be. Kuku pamati hamu. Kuku pamati hamu. Cik bek kamu tahu. Pamati hamu. Cik bek kamu tahu. Kuku pamati hamu. Cik bek kamu tahu. Namoro ka. Kuku pamati hamu. Namoro ka. Ako nang jisiho. Wala na ni mo dusliyo. Wa sidang mati ko na ujui ko. Gabi si pangab bato din ulo ko. Ah, salah ko ka. Isi ko ko bisa lamu tau. Sebut ho, wala na lang ho, gabi na ko dulu tau. Ada napi tungi ho. Gay may lah lagi. Si mo ang pay tadi ko na. Ipahabi sa beko. Terus ada am ho. Out na boya man milika. Pilito ko do tumago na umate. Sinang gabitiya sa Saudi hamu.
Dang na upang ido na ako sa ano ka. Alay. Dang alaro ay si Ben na sao. Pamate ng... Pamate ng... Pamate ng... Pamate. Pamate ang pamate. Ay, ko pamate. Uberi ito. Tuhan, hati na hape di au. May lahalaki paradik ko na. Nagtangis au Tuhan. Halay dokter tangis na au. Nang pesoni alay Tuhan. Basa mo sudah itu tanganmu. Tugu au Tuhan. Merdala mahorap po na au Tuhan. Siala tangi homa ali Tuhan. Ilu nitod dikon. Amin.